WAGO Compact Controller 100. Maksymalna wydajność na minimalnej przestrzeni z systemem Linux. Precyzja w czasie rzeczywistym, otwartość, kompaktowa konstrukcja, bezproblemowa konfiguracja i błyskawiczne sterowanie. Kompaktowa konstrukcja CC100 idealnie pasuje do ciasnych szaf sterowniczych. Codesys w wersji 3 to elastyczne, potężne oprogramowanie do automatyzacji. Dzięki Docker można uruchamiać także dodatkowe aplikacje. Otwarty, elastyczny i bezpieczny. Sterownik CC100 chroni Twoją automatyzację.